Nah, ama den ko mendidik anak tu kayak perpaduan caro didik orang tua barat. Kalau misalnya kawan-kawan tahu, orang tua barat tu suko mensupport apapun yang dilakukan oleh anaknyo, walaupun itu tindakan ekstrim. Misalnya anaknyo baraja mamanjek batang gitu. Nah, urang kayak tuo barat itu pasti mensupport, beda sama Indonesia. Indonesia kalau anaknyo manjek batang pasti, "Eh, turunlah kanciang, eh, eh, turunlah nak, eh. Neh, kok jatuah rumah sakit maha nak, eh." Pasti model itu kan. Nah, orang tua barat tu ndak dah. Nyo supportnyo, misalnyo anaknyo manjek batang gitu dah. "Good job, honey. You can do it, honey. Go, go higher, more high, honey. Don't worry. If you fall in, I will got you. I love you, honey. Be brave." Nah, ama den mampadukan duo hal ko. Jadi, katiko inyo mansupport, taraso maancam. Katiko maancam, kok ado yang salah dari diri den ko, gitu. Pernah ndak maraso gitu? Den katiko tu baraja manjek batang, ndak baraja sih, lah pandai den manjek batang rambutan, lah tinggi den. Wah, tibo ama den. Oh, mantap. Mantap, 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 mantap. Oh, iyolah, santiang manjek batang, ya. Mantap. Taruih, nak, taruih. Tinggi selai, nak, eh. Tinggi selai. Jan turun, nang. Jan turun. Tinggi selai. Jan takuik jatuah, nak. Beko kalau ang jatuah, ama tangkok, ama ambuang ateh liak. Jan turun, nang. Wah, den di ateh tu lah bingung tu, anjiang ko bagini ko. Wah, turun salah, ka ateh kanai berang. Den caliak ka ateh, ado kawan-kawan den si Heru, si Aan. Aden dari patang lai madang je. Halo, terima kasih sudah menonton videonya. Semoga terhibur ya. Dan jangan lupa di-subscribe karena masih banyak video-video yang akan saya upload di channel YouTube ini. Dan kalau teman-teman pengen nonton videonya secara full, boleh dibeli di comika.id karena di sana ada dua versi, bahasa Indonesia dan juga bahasa Minang. Nonton video saya yang lain di sini juga. Terima kasih. Preman satu. "Udah, Bos, hajar aja dia, Bos, jangan kasih ampun." Preman dua. "Bakar." "Cut, bagus, Rin. Pantebas itu isinya." Itu teriak yang makak-makak tu. "Pintu. Pintu. Dah beli pintu, dah." Gua fokus jadi talent, tiba-tiba laptop datang. Kan anjiang kan? Laptop datang, 9 bulan gua menanti laptop datang ketika gua jadi talent, bangsat. Ini gua curiga, gua balik jadi desainer, laptopnya diangkat jadi talent, bangsat. "Andre, pulang!" Andre, "Iya bentar lah, ini main nih, ha! Bapak ini lagi!"